Чӑваш наци телевидени эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Дмитрий Митяев сывлӑх сунатӑп. Республикӑра чрезвычайлӑ лару-тӑру ҫинчен пӗлтерекен тытӑма ҫӗнетме шутлаҫҫӗ. Ӗҫсем виҫӗ ҫултан пуҫланмалла. Тӗллеве пурнӑҫлама укҫа кирлӗ. Ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи центрӗн ертӳҫипе Игорь Паньшинпа тӗл пулнӑ май ҫӗклерӗ. Халӑха инкек ҫинчен пӗлтерекен тытӑма республикӑра 40 ҫул каялла вырнаҫтарнӑ. Унтанпа ӑна пӗрре те тӗплӗ юсаман. Пӗлтерӗве ҫынсем пурте илччӗр тесен ҫӗнӗ йышши хатӗрсем вырнаҫтармалла. Хальхи вӑхӑтра тытӑма цифра телевиденийӗпе ҫыхӑнтарман. Ҫавна май чрезвычайлӑ лару-тӑру пирки кабель каналӗсемпе ҫеҫ пӗлтерме май пур. Тытӑма ҫӗнетес ыйтӑва МЧС ӗҫченӗсем пӗрре мар ҫӗкленӗ. Крымскра инкек пулсан тин вырӑнтан тапраннӑ вӑл. Кун хыҫҫӑн кивелнӗ хатӗрсене кашни регионтах улӑштарма палӑртнӑ. Анчах ку ҫителӗксӗр. Пӗлтерӗве илтнӗ ҫынсем чылай чухне мӗн тумаллине пӗлмесӗр ҫухалса каяҫҫӗ. Ҫакна шута илсе хатӗрсене улӑштарнипе пӗрлех халӑха инкекрен ҫӑлмалли майсене вӗрентесшӗн. Республикӑри предприятисен халӗ хисеп хӑми пур. Паян ӑна Чапаев скверӗнче уҫрӗҫ. 2011 ҫулта уйрӑмах ӑнӑҫлӑ организацисем пирки пӗлме пулать кунта. Ҫакӑн йышши стендсем Совет Союзӗ вӑхӑтӗнче сахал мар пулнӑ. Малта пыракансен ячӗсене халӑха пӗлтерме, вӗсен тӗслӗхӗпе ыттисене хавхалантарма тӑрӑшнӑ. 21-мӗш ӗмӗрте те тӗллев улшӑнман. Халӗ кунта 11 предприятие вырнаҫтарнӑ. Вӗсен йышӗнче промтрактор-вагон, Экра, Акконд, Ҫеҫпӗл, Етӗрне сӗчӗ. Ҫак ятсем Хисеп хӑми ҫинче тепӗр ҫулччен, 2012 ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетиччен ҫакӑнса тӑрӗҫ. Патшалӑх Думин депутачӗ Валентин Шурчанов Канаш районӗнчи Шӑхасан ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансемпе тӗл пулчӗ. Коммунистсен партийӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Депутат 12 саккун проекчӗн авторӗ пулнине пӗлтерчӗ. Коммунистсен фракци пурне те пӑхса тухса ырланӑ. Пӗр шухӑшлӑ пулнине палӑртнӑ. Документсене вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче тӑрӑшакансен хӑйсен тивӗҫӗсене тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫламаллине, халӑхшӑн ытларах ӗҫлемеллине каланӑ. Халӑх вӗрентӗвӗ пирки Валентин Шурчанов уйрӑммӑн чарӑнса тӑчӗ. Партире тӑрӑшакансене ыйтӑва вӗрентӳ учрежденийӗсемпе пӗрле сӳтсе явма хушрӗ. Ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем хӑйсен кулленхи йывӑрлӑхӗсемпе те паллаштарчӗҫ. Шӑхасана автобус сайра ҫӳрет. Культура ҫурчӗ пӗчӗк пулнӑран пысӑк мероприятисем ирттерме йывӑр. Ял ҫумӗпе юхса иртекен Кӗҫӗн Ҫавала пӳлсе плотина тумалла. Ҫакӑ уйрӑмах ҫуллахи вӑхӑтра чӑрмавсем кӳрет. Валентин Шурчанов хӑйӗн пулӑшуҫисене халӑх ыйтӑвӗсене влаҫ органӗсем патне ҫитерме хушрӗ. Вӗсене татса парас тӗлӗшпе хӑйӗн тӳпине хывма шантарчӗ. Пысӑк уявсенче ҫынсем каннӑ вӑхӑтра Шалти ӗҫсен министерствин ӗҫченӗсем уйрӑмах сыхӑ тӑраҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ 440 мероприяти вӑхӑтӗнче халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтернӗ вӗсем. Ҫак ӗҫе кашнинчех халӑх дружинисене те явӑҫтараҫҫӗ. Паянхи кун республикӑра 324 халӑх дружини ӗҫлет. Вӗсен йышне кӗрекенсен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Чӑваш Республикинче 3000 ытла дружинник. Эсир те ҫак халӑх дружинине кӗрес теетӗр пулсассӑн хӑвӑр районти полици уйрӑмне пыма пултаратӑр. Студентсемпе пенсионерсем сывлӑх сыхлавӗн учрежденийӗсемпе тӗрлӗ предприятире тӑрӑшакансем сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пырас, обществӑлла вырӑнсенче право йӗркине пӑсассине хирӗҫ тӑрас енӗпе тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен пуҫарулӑхне кура полици ӗҫченӗсем ҫулталӑкра 51 преступлени уҫса пама пултарнӑ, административлӑ майпа йӗркене пӑснӑ 4 000 ытла ҫынна явап тыттарнӑ. Штатра тӑман полици ӗҫченӗсем те хӑйсен тӳпине хываҫҫӗ. 386 ҫын хӑйсен ӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫласа пынӑран 69 преступление тӑрӑ шыв ҫине кӑларнӑ, 1 000 ытла ҫынна явап тыттарнӑ. Хальхи вӑхӑтра обществӑлла вырӑнсенче ӗҫлеҫҫӗ, ҫамрӑксене преступлени тӑвасран ҫӑлса хӑвараҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах эпир хальхи вӑхӑтра рейд пуҫласшӑн, ҫамрӑксем наркотике хирӗҫ ят парасшӑн. Ҫавӑнпа та эпир халь тӗрӗслетпӗр ҫак ырӑ мар ӑнӑҫсӑр ҫемьесене хамӑр районта. Ҫавӑн пек ҫемьесем пирӗн халь пур, вӗсемпе ӗҫлемелле. Пресс-конференцире ҫитменлӗхсем пирки те калаҫрӗҫ. Хальхи вӑхӑтра вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсем виҫӗ халӑх дружинине ҫеҫ укҫапа пулӑшаҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче тӗп хула, Ҫӗнӗ Шупашкар тата Улатӑр. Дружинӑсем уйрӑмах ялсенче сахал. Шалти ӗҫсен министерствин обществӑлла канашӗн председателӗ ҫумӗ Дмитрий Прокошенков ку енӗпе ытларах ӗҫлемеллине, ял тӑрӑхӗсенче ҫынсене те ырӑ йӑлана явӑҫтармаллине каларӗ. Кун пек ҫынсем ытларах пулсан преступлени тӑвакансем сахалланасса шанать вӑл. Республика кӑларӑм валли Галина Алексеева, Николай Яковлев. Паян сывӑ ҫынсене те ӗҫ тупма ҫӑмӑлах мар, инвалидсене вара пач та илесшӗн мар. Куҫ курманнисем валли хӑй вӑхӑтӗнче ятарлӑ предприятисем тунӑ пулнӑ. Паян вӗсем пысӑк йывӑрлӑхра. Рынок тапхӑрӗнче ытти производствӑпа танлашайманнипе хупӑнас патнех ҫитнӗ. Инвалидсем валли ӗҫ вырӑнӗсем тӑвасси тата пуррисене сыхласа хӑварасси пирки суту-илӳ палатинче калаҫрӗҫ. Паян Раҫҫейре 150 предприятире куҫ курман ҫынсем вӑй хураҫҫӗ. Анчах та ӗҫе вырнаҫма вӗсене чылай чухне ҫӑмӑл мар. Ӗҫ сӗнекен ятарлӑ условисем тумалла. Ҫавна май куҫ курманнисем валли ӗҫ вырӑнӗсем сахаллансах пыраҫҫӗ. Республикӑра вара куҫ курманнисен обществи виҫӗ предприяти тытса тӑрать. Вӗсем Шупашкарта, Канашра тата Улатӑрта ӗҫлеҫҫӗ. Пурӗ кунта ҫӗре яхӑн ҫын вӑй хурать. Тата пирӗн предприятисем уже кивелсе ҫитнӗ. 60 ҫул ытла ҫак юлашки 20 ҫул хушшинче эпир хамӑр оборудованисене, ҫак станоксене ҫӗннисене илейместпӗр те паянхи куна тивӗҫтерекен качественный продукци туса кӑларма пире чӑнах та питӗ йывӑр. Ҫавӑнпа вӑл енчен те пирӗн конкуренципеле питӗ йывӑр. Юрий Сергеев ҫак предприятисене пулӑшас тӗллевпе ятарлӑ программа ҫырнӑ. Коммуналлӑ тӑкаксене саплаштарма, арендӑшӑн тӳлеме, ҫӗнӗ хатӗрсем туянма 2013-мӗш, 2015-мӗш ҫулсем валли 10 миллион тенкӗ кирлӗ тесе шутлать вӑл. Ҫавна май продукци хӑйхаклӑхне чакарма пулать. Сӑмах май, паян республикӑра инвалидсем валли ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме 50 пин тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тата хальхи ӗҫ вырӑнӗсене сыхласа хӑварас тесе эпӗ ӗнтӗ виҫҫӗмӗш хут ҫак программӑна туса хатӗрлерӗм. Иртнӗ ҫул пӗрремӗш раз вӑл мӗнле каламалла хута каяймарӗ, ӑна правительство йышӑнмарӗ. Кӑҫал инвалидсем валли ӗҫ вырӑнӗсем тума 125 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пӗтӗм Раҫҫейри куҫ курмансен обществин тӗп управленийӗн пуҫлӑхӗ Юрий Жалковский ку питӗ сахал тет. Ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем ҫакӑн йышши программа питӗ кирлине палӑртрӗҫ. Чи пӗлтерӗшли ӑна влаҫ органӗсем мар, сусӑрсем хӑйсем тунӑ. Специалистсем проекта тепӗр хут пӑхса тухса Сывлӑх сыхлав министерствине тӑратма калаҫса татӑлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Евгений Анисимов, Валентин Петров. Сентябрӗн вӑтӑрмӗшӗнче Йӗпреҫ районӗнчи Пучинке ял ҫывӑхӗнче вунулттӑмӗш хут Камай уйӗн учӗсем турнир иртет. Унта ӗҫ лашисем вӑй виҫӗҫ. Ялана кӗнӗ уява республикӑн пур кӗтесӗнчен те халӑх йышлӑ пухӑнать. Кунта лашасем йывӑр урапа туртнине, юланутҫӑсем хусканусем туса чупнине курма пулӗ. Турнир 11 сехетре пуҫланать. Ҫӳп-ҫап купинче тупнӑ тимӗр, юрӑхсӑра тухнӑ техника пайӗ, ӑста аллинче ним те сая каймасть. Ним ҫук ҫӗртен хуҫалӑхра самай ҫӑмӑллӑх ӳкерекен техника тума пулать иккен. Ҫакна 21-мӗш ӗмӗр Кулибини конкурсра хутшӑнакансем ҫирӗплетрӗҫ. 21-мӗш ӗмӗр Кулибини конкурс кӑҫал виҫҫӗмӗш хут иртет. Тӗрлӗ районта пурӑнакан 14 маҫтӑр хутшӑнма кӑмӑл тунӑ кӑҫал. Надежда ятлӑ трактора Шупашкарта пурӑнакан Валентин Шашков мӑшӑрне халалланӑ. Техникӑпа Муркаш районӗнчи хунямӑшне пулӑшать вӑл. Конкурса хутшӑнакансемшӗн тимӗр-тӑмӑрпа аппаланасси чун киленӗҫӗ. Пушӑ вӑхӑт тупӑнсанах гаража ҫул тытаҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа та чылайӑшӗ кашни ҫулах килет кунта. Александр Михайлов вара Кулибина пӗрремӗш хут килнӗ. Трактор пуҫтарма ҫарти юлташӗ хавхалантарнӑ ӑна. Шӑпах вӑл хӑй техникӑпа кӑсӑкланнине каласа панӑ. Халӗ Александр Шупашкарта сварщик пулса ӗҫлет. Ашшӗ-амӑшӗ патне Канаш районӗнчи Янкӑлча кайсан пушӑ вӑхӑт тупӑнсанах техника пайӗсене пуҫтарать. Вӑхӑт, конечно, ман нумай занимать турӗ. Пӗр икӗ ҫул таранах запчастьсем хӑш-пӗрисене илнӗ хам, хӑш-пӗрисемпе меняться тунӑ. Маҫтӑрсен пӗр тӗллев – килти ӗҫсене ҫӑмӑллатасси. Елчӗк районӗнчи Алексей Чернов та акӑ лавккаран туяннӑ мотоблока хӑйне кирлӗ пек улӑштарнӑ. Хозяйки иксӗмӗр те пенсионер та, ҫӳреме йывӑр мотоблокпа ӗҫлеме кансӗр, ларса ӗҫлемешкӗн картошка лартатпӑр, междуряди тӑватпӑр, кӑларатпӑр, сӳретпӗр, сухалатпӑр, весь ҫав ӗҫе тума тесе шутласа кӑлартӑмӑр, ҫавӑнпа ӗҫлетпӗр халь. Маҫтӑрсем кунта хӑйсене хумхантаракан ыйтусене те татса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Калӑпӑр, халӗ ӑсталанӑ техникӑна регистрациленмеҫҫӗ вӗсем. Элӗк районӗнче пурӑнакан Валерий Терентьева ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем пӗрре мар чарнӑ. Пӑхаҫ те, калапчӗ вара, сире те хӑш правине парас теп. Ман теп водителӗн те пур, тракторӑн та пур теп, хӑш правине кӑтартас теп, иккӗшне те кӑтартма пултарать теп. Но тракторӗ ҫине Нимде жоқ куман депінде. Вешек самодельный деп, бір движок, анжақ деп, миннен деп, техникасен деп, тизене вешек укшалайын. Кашни ялдах шербек кулебензем бурвызем. Эбі хамирал байвизеснех электрон жатман шәленже. Унда пирен нумай остажезем. Візем тимире казащев, баклащев, тембегех шибыштараш темеленде. Хызне ишре булышма техника даваще. Ну, шамбада хышперзин вот лайх пуать, теперзин может делестерех пуать. А панхи конкурса бирн ширемулдышин заявка бадеш. Аплабуленде шандал лайх пулны биле пули кыжал вун вижичен хушма кымылдурыш изегилдишин изеждерш техникезне. Но аплабуленде өзем пиде интересный техниказем. Виҫӗ ҫул хушшинче трактор историйӗн музейӗ ҫумӗнче Кулибинсен клубӗ те йӗркеленме ӗлкӗрнӗ. Маҫтӑрсене пӗр-пӗринпе канашлама, техника пайӗсемпе улшӑнма май парать вӑл. Унсӑр пуҫне музейри иртнӗ ӗмӗрти тракторсене алӑстисем хӑйсем тӗллӗн юсаҫҫӗ. 21-мӗш ӗмӗр Кулибинӗ конкурс вара ҫывӑх вӑхӑтра регионсем хушшинчи уява ҫаврӑнасса шанаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Николай Яковлев. Ҫамрӑксен театрӗ нумаях пулмасть Айдар спектаклӗн ҫӗнетнӗ варианчӗпе паллаштарчӗ. Умра каллех премьера. Ыран сцена ҫине тӑххӑрмӗш хутри Асамат кайӑкӗ камит тухать. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вара спектакле кӑшт маларах пахаларӗ. Римма Прокопьева ҫырнӑ тӑххӑрмӗш хутри Асамат кайӑкӗ пьесӑра ӗҫ-пуҫ общежитире пулса иртет. Кунта пурӑнакан ҫынсем пурнӑҫа тӗрлӗрен хаклаҫҫӗ. Пӗрне укҫа чирӗ ернӗ, тепри ҫӑмӑлттай шухӑшлӑскер ыранхи кун пирки пач шутламасть. Вероникӑпа Викентий ҫемйи вӗсенчен пач расна. Юратнӑ ӗҫ, укҫа-тенкӗ, пурӑнмалли кӗтес. Телейлӗ пулма йӑлтах пур пек вӗсен. Апла пулин те хирӗҫӳ валли сӑлтав тупӑнсах тӑрать. Ман шутпа ку спектакль паллах ӗнтӗ вӑл ҫамрӑксем валли. Ача-пӑчасем валли мар, мӗншӗн тесен ҫамрӑксем валли кунта чӑн шӑп пысӑк шухӑшӗ ӗнтӗ ҫав ҫемье ӑшшине сыхласа хӑварасси. Ҫемье пӗр ҫемьере ача-пӑча пулмасассӑн та, анчах та пӗр икӗ ҫын пӗр пулни, ҫав ҫемьери ӑшшине сыхласа хӑварасси, ниме пӑхмасӑр сыхласа хӑварасси. Ҫавӑнпа та ман ку спектакле чӗнсе хӑварас килет ҫамрӑксене курма. Сцена ҫинче пулма чӑнлӑхпа ҫывхартма артистсемпе режиссерӑн ӑсталӑхӗ ҫеҫ мар, паянхи техника та пулӑшать. Театр ҫутӑпа вылямалли ҫӗнӗ аппаратура туянни спектакле асамлӑх кӳрет, тӗттӗм каҫри тӗлӗке илсе каять. Кам телей кайӑкӗ тет мана, кам ӗмӗт кайӑкӗ. Авалхи чӑвашсемшӗн кункӑш пулнӑ. Тӗрӗссипе эпӗ асамат кайӑкӗ. Кашни артист хӑй ролӗпе вӑрах ӗҫленнине пытармасть. Венера Пайгильдина Вероникӑна ӑнланма, унӑн кашни ӗҫне хаклама тӑрӑшнӑ. Пӗрремӗше килсессӗн ҫак хӗрарӑма тӳрех ӑнланма йывӑр пуль. Сюжет тӑрӑх вӑл вӗт-ха унӑн упӑшки ултӑ миллион выляса илет. Ҫапла вӗт-ха. Тӗлӗнмелле пысӑк укҫа, тӗлӗнмелле пысӑк савӑнӑҫ, тӗлӗнмелле пысӑк телей. Вӑл укҫапа тахҫанах ӗмӗтленнӗ ӗмӗтсене, тахҫанах ӗмӗтленнӗ ӑҫта каяс килнӗ, мӗн илес килнӗ, мӗн ҫиес килнӗ, мӗн тӑвас килнине пурнӑҫлама пулать. Анчах та пӑхӑр-ха, Вероника савӑнмасть. Мӗншӗн? Пысӑк ыйту, мӗншӗн? Вероникӑпа Викентий телейлӗ пулӗҫ-ши? Юратӑва упраса хӑварӗҫ-ши? Тӑххӑрмӗш хутри Асамат кайӑкӗ спектакле пырса курсан пӗлме пултаратӑр. Премьера ыран 18 сехет те 30 минутра Ҫамрӑксен театрӗнче пулӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.